Mi a haña yamada so mi no ta na kas. Mi mama ta kinanan ku mi yunan un ratu ku mi sobrino. Mi a kore bai hasi boodschap bek. Ora ku mi ta na playa si kinanan mi a haña yamada ku bin ariba pasobra ku un di e yunan di e bisiña a tira klapchi den jockey, dus onderbroek di mi sobrino. Resulta ku ora ku mi a yega kinanan ya mi sobrino tabata ful kimá na parti íntimo. Dus ta hopi delikado. Mahaña mi ta sali bai Insam, mi no por a wara ni ambulans, nada, mahaña mi ta bai Insam directamente cu nel riba mi mes eigen risico. Ora cu mi a yega Berat, nan a yuda mi masha lihe mes cu nel, trahando cu ne cu tur cosnan y nos a bin resulta como cu nan e ta een grade en een tweede. Dus ya, nos tabata kier p'e koki bira un problema, pero na Insam nan a dicidi cu mester yama polis pasobra ta un kemadura di klapchi y ta na parti privat di un mucha. Kiko a sucede eigenlijk den bario e situacion pasa? Den bario nan ta tirando klapchi, anto parce cu mi sobrino ta bisa ora cu nan a bay tira un di e klapchinan rondonan cu ta cherry bomb, ka klink ka pasa dal bani e mucha pasa bani su orea bay bay rementa, anto e mucha ke men cu esey ta un vengansa cu e ta tuma ke klapchi a pasa bani dje bin bin tira un vuurpijl den su onderbroek. Kiko con e situacion a pasa el a conta? Es mi tin mi sobrino ora ki nan a kume es por konta bosonan tambe. Es mi tine akinan ku mi. Christopher, Nos a papia ku polis, nan a bisa mi pa bai duna keho, dus mi tin ku bai maña mainta ku mi sobrino. I ami ta bai ku mi mama tambe ku mi ruman, dus mama di mi sobrino. Dus nos tin ku bai duna keho maña mainta, lokual ka pasa. Pasobra e ta kuenta ku klapchi, dus e ta un kandela. Anto, ya, nos tin ku bai ai lanta un kaso pasobra E koki tin ku kaba. Sí, e tin e bario hopi te Rusia, e mucha no ta tende. E no ta tende. Nos ta papia hopi kuné, mucha no ta tende. Es tin oranan ku nos ta wak e muchanan ta gewoon pafó ku e koning. Awe tòg m'a papia ku e tata, anto e tata bin kas trempan pa por a papia ku e yu ku e koning. Mi ta kere awor kinan lo nan a straf e ki ta paden. Mi tin esakinan ora kinan komo prueba kon el a wòrdu kimá, dus na su parti íntimo, su karson. Mi tin. Potret ku mi ta welen pa bai live kuné, dus tambe ku unda ku a wòrdu kimá, malamente kimá na su parti. Mi ta bisa oyendia, mamanan boso paga tino bon riba boso yunan, ora ku nan ta tira klapchi, no hasi wega mas di klapchi, pasobra klapchi ta gevaarlijk. Komo tanta, mi tambe tin dos yu chikito, mi ta bisa. Mi ta binticuatro ora cu nan pa mi no wak cu nan no hunga cu candela cu nada. Anto locual cu a pasa ora ki nan mi a sinti mi hopi fusioso so awor ki yunan di bisiña ta cay aden cu nan ta haci otro daño ke men mamanan boso ban perhudica como ta bisa wak pa boso yunan pa nada malo no pasa nan den e momentonan ki di klapchi.